Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Нони, менің қасында Тако. Бүгін біз GTA 5-те керемет миссия орындайтын боламыз. Йо-йо-йо, Тако. Ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар, че там? Я, достар, керемет миссия басталайын деп жатыр. Осы видеоға лайктарыңды аямай басыңдар. Біз болса, қандай миссия екен білмейміз, бірақ, достар, бір... Білуімше біреулерді, короче, ликвидировать ететін боламыз. Қазір миссияны барып қараймыз. Қай жақтан... На жақтан басқан бір жолмен бара саламыз, алдымызда бар ғой. Так, достар, бүкіл тапсырманы, бүкіл жаңағы миссиямыздың мақсатын қазір ана точкаға барып білетін боламыз. Сары нүктеге барамыз да, и сол жерден қарайтын боламыз. Сол үшін, достар, кәдімгі кейін осы. Иә, бізді қолдап, достар, лайктарымызды аямай осы видеоға басамыз. Ал бізде осындай миссиялар көп-көп шыға береді. Так, мына жерде мына машинаны алып аламыз ғой, намықты екен. Осы машинаны алайық. Тоқта, эй, ана ешек басы қашып. Түсіп қалды, ол сен не істедің? Түсіп қалды. Тоқта. Мына көлік специально бізге берген жоқ па бізге? Жо, ондай емес. Точкаға барсақ болды біз. Давай. Так, мына жақтан артқа айтамыз. Қыз айдап отыр ғой үшін, ау, қыз. Қалай сатып алдың енді машинаны? Байдан қыз шығар, байдан қыз. Иә, или байдан қыз. Байдың әйелі. Так, осындай мықты көлікпен бармасақ болмайды. Так, мына жерден секіреміз. Тако дайындал, ешектің трафигі өткі тұрақ соқпай. Бәрін білдірді шеш. Иә. Ой, елмай ол. Так, мына жерден. Ай, басмай. Так, қайда барамыз? Біз картадан что-то қараған жоқпын. Мен барам, сен қарашы картадан. Жақындадық па, әлде алыс па әлі? Қазір, жақын. Жақын ба? Иә, жүре бер. Ема. Мен қанша секіріп атын, қатты жүріп атын, бірақ әлі соққан жоқпын еш жерге. Так, мына жақпен. Сосын мына жерден форсаждағыдай бұрылу керек. Бұрын скелтес ойнадың ғой сен. Ну. Так, ортамен кетіп қалайық. Мына жерден қазір. Жо-жоқ, қате. Мына жер секрет бар ғой. Әдейі ғой. Әдейі ғой. Ей, қарасайшы, ой-май. Емакам, четко тұрды ғой. Ну. Мә. Ең соқтың. Так, келдік ал, достар, миссия орындайтын жерге. Қазір мына жақта не болатын біз білмейміз әзірге. Ана жерге кіретін сияқтымыз. Полицияның учаскесі ма? Автоматыңды алып ал, братан. Алып алдым. Кеттік. Кір дегенде. Ема, сразу атыс басталды. Өлтір аналарды, өлтір, байқа, өліп қалма өзің. Ё-майо. Ема, мен әшейін автоматты көрсетіп қалып едім, прикин. Бекер көрсеттің, по идее. Қайда өлтірші аналарды, ема. Тамақшы ол өліп қаласын. Қаз тамақшы ол айтамақшы. Емда предметтің ішінде еда. Жиып ал, жаныңды толтырасың сонымен. Қаз. Давай. Так, қайсын басам? Емнің ішінде предметтің кіресің, едаға кіресің сосын. Ай. Давай. Бай-бай, мені көп екен. Так, адамдар қайда? Мажаға біреу кіріп кеткен сияқты болды жаңа. Болды, көтердім. Кетако. Кетін. Не істейміз бұл неден? Так, ана сары подвалға түсу керек сияқты міне. Давай. Подвалға түсу керек сияқты, сары бізде астында деп көрсетіп тұр. Қарап не істемейсің бе? Міне, ат ешекті атса. А, міне. Ема. Холи моли дейді. Мына қыздарды құтқару керек па, немене? Или атсау керек па? Білмеймін. Ашыла ма? Ашылмайды. Мына жер ашылмайды, походу басқа жақпен барамыз кеттік. Бірген бірінші рет кіріп тұрмын бар ғой. Мына жерге ма? GTA 5-те мүлдем кірмеппін. А, ана қызды өлтіріп тастау керек шығар мүмкін, қызыл. Ой-бай, мияқтан атып отыр. Мә. Өлтіріп тастады ана қызды. Ема, спецназдар келді. Дану, спецназдар келді ма не? Иә. Ема! Өлтір ешек. Ема, ана жерде көп. Өліп қаламыз ғаз, тамақшы олайын, қаш. Ай, шол. Құрғай мен. Да, құрға, братан. Еда, тамақшы, все іштім. Тамақшытым. Кеттік ал. Давай. Опа. Сен фонары бар бірдің алып ағансың ба? Фонары бар менде. Мәс. Розы алыпсың, розы алынтық. Біз походу нажаққа басқа жолмен кіреміз. Подвал тауып алуымыз керек біз. Нажаққа кірмейді. Ема, сырттары! Бронированный көліктер мен. Иә. Тоқта, біз қай жаққа кірдік жаңа? Кет, на жаққа. Қамсын тұрған жоқпын. Міне, кел ізімнен.
Қайдасың? Мына жақта. Кел. Так, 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 достар, біз палау тауып алып, жоғарыға шығу керек сияқты кеттік. Жасыл зат тұр ғой, қарашы ана, чемодан бірден алып кетеді шығар мүмкін. Иә, сол жасылға баруымыз керек, бірақ қалай баратынымызды білмейтін, мына жаққа кірмейді. Иә. Кәме, не жеуінші күте тұр, күте тұр, тамақ жеу. Еда жеу ал, жеу. Күтіп тұрмын сені. Так. Қаш, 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 атып отыр сен, походу. Или жоқ, атып отқан жоқ. Дробовик алып алайыншы, дробовикпен айыр жіберем. Бірақ негізі астыға түсуіміз керек та, біз бірақ жасыл. Откройте. Жасыл. Короче, ашып жазып жіберуіміз керек бірден. А міне, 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 міне. Крышаға шықтық, прикинь. Вертолет бар ғой бұл жерде. Вертолет дегенде, вайбай, атып отыр маған. Басқа жақтан кіреміз біз, походу, подвалға. Тако, кеттік, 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 кір мына жаққа. Болды, вертолет құлатты мен. Құлатсам ғой деймінші. Құлатты дегенде, ана, атып отқан адамды. Дәл осының астында жасыл көрсетіп тұр. Иә, кет, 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 кет. Ей! Мәссаған, ат беріп олица. Кет, тако. Менде дроптан. Кімге атып отыр? Айбай, өлтіріп тұрсатын мені. Ема! Жизнь команда, бірақ бар, сен өлген жоқсың ба? Иә, мен емделіп алам. Давай, давай, емдел, мен саған барам қазір. Мен саған мына жақтан бар жатым. Ема, даладан ұлжа атып атыр мағаны, фрикин. Сақ бол, сақ бол, сақ бол. Та, фот қайда, фот қайда. Мына жақта сақ, айбай, жүгіріп баратын, жүгіріп баратын, жүгіріп баратын. Кел, сен бірінші тажға түс. А, жоқ, жоқ, наесік емес, наесік емес, кетті мына жақта ғой. Мә, өлтіріп тастадым мен. Түс бірінші тажға, брат. Дроп атып атыр, блин! Өлтіріп тастады ма? Иә, екі адам жолып кетті ғой. Ема! Не пройдено, позор. Екеу бірге атқан ғой, прикин. Ема, біз подвал таппай жүр ғой, қайда подвал? Білмеймін ау. Так, достар, біз қайтадан келе жатырмыз жаңағы жерге. Тако екеуміз енді осы жолы өлмейтін шығармыз. Енді тако мықты квадроциклмен жүріп бара жатыр. Қазір мен барамын да бір нұқып ұшырып. Вайбай. Ема, мен де мошын секіріп отырмын, прикин. Так, достар, келдік, тако. Дайынсың ба? Дайын. Налар, тоқта, тым атпасақ ше мүмкін. Тупа кіріп кетсек ше. Білмеймін, кеттік. Кет, оружие мен көздеме, просто қасына барып кетсең. Ей, оружие тыста, тыста, тыста оружие. Жоқ, ол көздесең ғана реагировать етеді ол. Жоқ, оружие мен де кіргізбейді ол. Білесің ғой қандай кәдімгі үш нөмірдегідей ол. А, кетті. Так, братан. Қалайсың? О, сіз салам алейкум. А, кет деп тұр, по-любому кіргізбейін деп тұр. А, давай, давай, братан, давай, давай. Ортеңе, ортеңе, ляу, дей ма? Қарап, сюрприз! Тоқта, тоқ! Сюрприз! Мәсіндерге сюрприз, ешектар. Ема. Өзіңдер жер болды, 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 ауын кеттік. Жүр ішінде аның қара адамдар. Болды, болды, жарик. А, не кінау болады шынау? На, өрден көтті, бәқа. Е. Еда жиып алу керегі. Мә, мен күне оғана терминатордықты. Қайда ол, неқті ол керек ма? Походу осы жақта сияқты. Подвал на жақта, бірақ, қара. Ия, бірақ неге олып тұр ол? Кабрю шатына жетен қарашы, айыр жүрем. Мә. Мен несе жүрме? Сені өлтіп самайын. На есіктер жарылмай ма, сұлчайына? А, тұқта, тұқта! Тұқта, тұқта! А. Мен тамақ ішіп алайын қазір осы кезде. Осы кезде. Қаш, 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 нани, қаш. О-о-о, базар жоқ, өйстіп ашу керек екен ғой. Иә, бәсе. Ема. А, наларды кімді атамыз? Наны өлтіру керек сияқты. Уничтожьте цель дейді. Ане, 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 өлтіріп тұрса. А, осылар преступниктер ғой, походу, наркоторговецтер ма. Иә, иә, иә. Мә. Короче, наркотик пен ба или бір документтер, короче, өлтіріп сатып біреулер. Нажақ ашылмайды. Вай, бай! Адам көп па? Иә. Ой, мына шықшы емай мына жерден. Ема, түгіп атсың ғой мына жерде адамдар. Құта, емдел алмын, байқа. Да, емдел, мен прикрывать етіп тұрмын. Емдел, емдел. Иықтады отыр ма мен? Сол айтам. Так, мына жақтан қазір тағы да пайда болады.
Енді қайда барамыз? Цель өзгерді, мына жерден қашып кету керек сияқты тупа. Я кетеміз, шығып кету керек қой, жерден дұрыстап тұрып. Мә, ешак. Ультраналар. Мәс, айбуй, ана есік шыр жүрді анам. Сыназбен кеп тұр ана жерде далада. Машинамыз жоқ та? Машина жоқ, кеттік жүреміз машинаға. Дроптардан сақ бол, дроп. Кет, полицейский машинаға, бол. Ема, отыр, брат! Давай! Мен қайдет қалды дөне! Тұ. Еда жевал, тез, предмет үйден. Бұқта! Ата дол мақта, менде полный қалды. Жевал, жевал. Я түс! Ема, ну не істедің. Қас, жая. Ема, о мне на жинде машина тұр. Ке. Қаштың ба? Ну не ке, угробил. Тупик жаға кіріп кеткенбіз ғой, ема. Сам айтам. Опа, әдем шығып кеттік. Тоқта байқамайды. А, байқайды екен ғой көттер. Мен де қосып алайыншы мигалды. Байқамайды дейсің ба? Иә. Так, біз полицейскийлардан құтылсақ миссия орындалады, походу. Иә, солай походу. Мына жерде шығатын бар, тіке жүре бер. Тіке жүре бер дегенде шығатын дегенде оңға болса. Осы артына шығып кетсең болды. Тоқта осы жерден тығылып қалсақ көрінбейміз походу. Мына шығып кететін жер осы жерде. Полицейскийге түсіп. А, көрдің ба, ана? Қара, төменнен қара. Тоқта. Қарайық артымызға, анау жоқ қой. Ей, машина тастау керек шығар мүмкін. Мына машинада не біледі ғой? IP мен. Не ол гражданский машина ғой. А, ана кетіп жатыр, ана полицейский қара. Кел, маған кел, ей, түсіп қалдым мен. А, түсіп қалдың ба? Басқа машина алайық. Кет. Хаммерді аламын. Ойбай. Ал, полицейский бізді өзі жоғалтып алды, походу. Давай, отыр. Все, отырын. Айбой, тағы да біліп қой, түсіп кет. Түсіп кет, оңға қарай, түсіп кет. Ойбай, суғыны. Давай, мисс. Айбой. Все, біз полицейскийлардың назарынан кет. О жаққа барма, көпке түсіп қаласың, или өтіп кетесің. Бай, өтіп кетесің. Нормально. О, достар, полицейскийден кетіп баратырмыз, қазір миссия орындалады бізде. Так. Давай, кетіп қалшы, болды. Давай. Жылдыз, бол! Жылдыз, кетші шыма! Какой-то секунд қой, короче, күту керек. Опа, алда бір бар, күте осы жерде. Не, осы жерде тұрайық. Бол шеше алмайды, кетіп алмайды. Кетіп алмайды, осындай кезде. О, кетті. Кетті? Да? Я кетті. Енді? Ана не цель, а? Болды ма? Опа! Ура! Yes! Достар, короче. Е, бой. Я енді мақсатын түсіндім. Короче, жаңағылар бізді жалдаған адамдар, типа, солардың қарсыластары екен. Жаңа түрмеге түсіп қалған оларда тоже бизнесмендер ма, наркоторговецтер ма сондай екен. Солардың көзін құрту керек екен. Мақсат біз түрмеге кірдік та, ішінен аналарды қырып, жаңағы бізге әдем ұлтана жері. Иә, бар. Түрмен жарғанымыз әдем болды. Иә, оңбаған адамдарды өлтірдік та, и өзіміздің ақшамызды алдық та миссияны орындадық. Достар, видеоға лайктарыңды басыңдар, арнамызға жазыңдар. Так оның арнасы описанияда бар, кіріп жазыламыз. Келесі видеода көріскенше, сау болыңдар. Сау болыңдар, достар.